Täna siis toimub Eesti Mittetulundusühingute ja Sihtasutuste Liidu 6. digitöötuba teemal enesemeeskonna aja ja projekti juhtimine, enda ja oma meeskonna tegevuste korrastamine. Ja teile räägib sellest Kristjan Otsman. Nii, tere pärast tulnud minu poolt ka. Mida me täna teeme? Me uurime täna peamiselt erinevaid töövahendeid. Ja me vaatame täna seda, et millised on head töövahendid enda meeskonna ja siis aja ja projekti juhtimiseks. Ja mõned asjad, mida ma põgusalt siin näitan ja mille üle saab arutada, ma näitan veidi Google kalendrit ja eelkõige seda meeskondliku nurga alt. Ja samuti natukene Tasksi, aga paraku paha lugu küll Tasksi meeskonnaga kasutada ei saa. Nüüd siis ma näitan Todoisti, mis on üks üsna hea ja lihtne tegevuste keskkond. Ja siis ma näitan ühte projekti planeerimiskeskkonda Trello, mis kõige lihtsamal moel on tasuta kasutatav. Ja samuti ma näitan Asanat. Asana on ka mingisuguse piirini on tasuta. Ja samuti ma näitan Doodlit, mis on jälle mingisuguse piirini tasuta, nagu ka Toggle. Eks meil on hästi palju freemium tarkvara siin täna kasutusel, millega saab asjad, saab aetud, endal saab isu, saab tekitada, aga nüüd siis, kui läheb juba asjaks, siis tuleb sellest maksta. Ja siis ma näitan ka ühte tasulist varianti, ma näitan Office'it, sellepärast siin oli paar küsimust, et kuidas tuua ühte terviklikku keskkonda kokku kogu see mänguruum, mis siin toimub. Et noh, kogu projekti suhtlus ja siis lisaks veel projekti plaanid ja mingi aja ühtimise pooli nii edasi. Ja hetkel tegelikult Office 365 sellest paremat ei ole. No nemad on jah tasuline vara. Siis ma näitan Slacki, mis jälle teatud piirine tasuta. Ja siis ma näitan kõige lõpus ühte minu jaoks selline viimase aja avastus. On selline asja, mille Zapier, millega saab erinevaid teenuseid, saab kokku panna linkima, mis on jube lahe värk. Nüüd ma ei tea, kas teile see HTML on juba jõunud või? Kohe jõuab teile HTML ka, et siis saate seal neid linke saate klõpsida. Aga hakkame otsast peale. Üks soov on mul veel, et ma ei ole ette valmistanud mingisugust demo keskkonda tänaseks koolituseks. Niimoodi, et te näete siin üsna palju näete päris asju. Mul oleks hea meel, kui te seal veerite välja mingisugused asju, et siis need hoidke need enda teada. Aga ega seal saladusi tegelikult väga ei ole. Väljartud see üks, aga seda ma hiljem ei viita. Nüüd, mida me nüüd teeme? Esimene asi, Google kalendar. Vana hea kalendar google.com. Kas me saame tekitada ühe kiire polli, kus kohas vaatame seda, et huvitab, kui paljud kasutavad Google kalendrit, suurem osa. Kuidas kohal viibijad? Google kalendri peal? Ei ole. Nii ja naa. Kuidas seal teisel pool otsas on? Need inimesed, kes on veebitraatide otsas. No üle poole. Üle poole, väga hea. Et siis ma lihtsalt tean, kui põhjalikult ma pean seda ja tahan seda näidata. Google kalendriga on nüüd see asi, et siin on kohe-kohe on tulemas uus layout ja tegelikult see uus layout on juba kohal. Et ma näitan kõigepealt seda vana layouti ja siis ma näitan ka seda, miks mulle tegelikult vana layout rohkem meeldib kui uus. Eile ma näitan ka põgusalt uut. Esimene asi, siin on minu konkreete, noh, minu päris kalender on ees. See vaba päev tegelikult käib siin. Ja miks see kalender mul selline kirev on? Aga sellepärast, et siis, kui me oleme vähegi visuaalsed ja erinevad uuringud näitavad seda, et 98% inimestest on visuaalsed. Eks välja arvatud need, kelle nägemispuue ja osa neist on visuaalsed. Siis igasugused värvid töötavad jube hästi. Ja kuna ma vaatan üksjagu tihti oma kalendrisse, siis ma ju, noh, see talletub vaikselt mu mälusse. Ja nüüd, kui ma vaatan suvalist heledat pinda, siis mu kalender jookseb silme ees lahti. Nüüd, kuidas endale teha väga hea kalender? Esimene asi on see, et Google võimaldab kasutada erinevaid kalendrid. Ma võin endale tekitada üks kõik kui palju kalendrid. Ja kui ma lähen siia vasakusse serva, ütlen Create New Calendar, siis ma saan endale uue kalendri tekitada. Ja minul on tekitatud kaks kalendrit, mida ma väga tihedalt kasutan. Üks on oma töökalender ja teine on minu erakalender. Nüüd, ja peale selle loomulikult on meil ka lapse tunniplaan istub siin sees.
ja siis istub ilmselt midagi veel ja seda lapse tunniplaani vaatavad seal kuskil umbes kolmandik lapsevanematest meie klassis ka, kellega ma olen seda jaganud. Nüüd ja siis ma saan valida igale kalendrile siit kõrvalt noole pealt meelepärase värvi. Nüüd jagamise juurde me jõuame õige pea. Nüüd teine asi, kui ma tekitan siia mingi sündmuse, noh, kõige lihtsam viis sündmuse tekitamiseks, klõpsad sellele ajale, kuhu sa tahad sündmust tekitada ja siis kirjutad, noh, ma ei tea, näiteks tähtis kohtumine kell 12 kuni 13, noh, ma ei tea, 14 ja siis ütlen, mis kalendrisse see mul läheb, oletame, et see läheb mulle erakalendrisse ja ütlen, et näed loo ja näed siia, see nüüd tekiski minu erakalendrisse. Ja näete, oh üllatus küll, Google ei tunne kella aegu ära, mis tänapäeva maailmas oleks ju täiesti loomulik. Et kui ma hakkan kasutama loomuliku teksti sisestus, siis Google saaks aru, mida ma teen. Aga siin on üks nõks. Ma koristan korra selle sündmuse siit ära. Ja näete siin Create juures on üks nool alla. Ja vaat see on see sama põhjus, miks mulle meeldib Google'i vana või praegu olemasolev kalendri vaade. Sest kui ma vajutan siia joone peale, siis tegi mul quick add lisakiiresti. Ja nüüd ma võin siia näiteks kirjutada, et tähtis kohtumine laupäeval. Nüüd tuleb inglise keeles kirjutada, ta on nii loll, ta ei saa eesti keelest aru. Tähtis kohtumine Saturday ja siis ma ütlen näiteks 12.00 kuni 14.00. Et ja oletame, et me saame enda MTÜ seltskonnaga kokku ülikooli kohvikus. Et ülikooli kohvik ja lisa. Ja näete, mis juhtus. Ta lisas mulle sündmuse siia ja nüüd ta sai aru, kus kohas see on ja siis ma võin kaart on ka juures ja nii edasi. Et see quick add töötab jube hästi ja ta töötab ka mobiilis normaalselt. Ja vaat nüüd ma saan võtta selle sündmuse lahti ja nüüd ma saan öelda, et millisesse kalendrisse ta kuulub, kas ta kuulub minu kalendrisse või jääb hoopis erakalendrisse. Ja siis ma saan öelda, et mis värvi see asi on. Ja kui ma tahan, siis ma saan siia teisi inimesi ka kutsuda. Ja kui ma näiteks kutsun siit ühe inimese juba kutsun ära, no, kirjutame siia, näed, oletame, et kait oleks ka seal, siis siin on veel selline asi nagu find time. Ja kui ma vajutan selle find time peale ja see teine inimene on jaganud minuga oma Google kalendrit, siis ma ju saan vaadata näiteks nädalavaadet ja nüüd leida mingisuguse aja, mis sobib meile kõigile. Puudus on küll see, et ta näitab minu kalendrist, ainult seda kalendrit, kuhu ma seda kohtumist hakkan tekitama. No võt, ja sellisel moel ma saan saata kutse ära ja alati kirjutage muidugi teemaks mitte tähtis kohtumine, et ülikooli kohvik, vaid kirjutage näiteks, ma ei tea, arutame KÜSK-i taotlust. Ja siis arutame seda, et miks on projekti vaja ja kuidas me selle ära teeme näiteks ja kes mida hakkab tegema. Et hea tava on see, et kirjutage ikkagi see kohtumise sisusse see, et mis toimub, kui te kutsute sinna teisi inimesi ka, sest et muidu noh, nad ei saa aru, et mida nad enne kohtumist peaks tegema. No võt, selline asi. Väga lihtne viis tekitada uut kohtumist. Nii, ma praegu selle koristan siit ära, sest muidu ma äkki lähen ülikooli kohvikusse laupäeval ja ma ei saa üldse aru, miks ma seal olen. Nüüd järgmine oluline asi, mis on kalendri puhul. On see, et te saate enda kalendrit jagada teiste inimestega, tiimi liikmetega. Ja kui ma lähen enda kalendri peale, teen jälle siia klõpsu ja võtan share this calendar. Nüüd ja siin ma saan valida, et kellega ma jagan oma kalendrit. Oletame, et ja see ei pea üldse olema meie organisatsiooni inimene. Oletame, et ma jagan seda oma lugupeetud isaga Ants Otsman. Ja nüüd ma ütlen, et minu isa ja siis ma saan öelda, mis õigused tal on. Et kas ta näeb ainult minu hõivatust või näeb ta seda ka, et millega ma tegelen või võib ta ka kalendrit muuta. Kui te ei ela väga salajast elu, siis ma soovitan sellise priitahtliku tegevuse jaoks ja ka ärilise tegevuse jaoks tekitada eraldi kalendrid ja seal näidake kõiki detaile, sest siis teised inimesed saavad rohkem infot kätte. Privaatkalendris. On hea, kui inimesed näevad, kas te olete hõivatud või ei ole, aga loomulikult oma abikaasaga ma jagan kõike ja loomulikult ta võib ka minu kalendrit muuta nii palju kui kulub. Nüüd tagasi kalendri juurde ja praegu ma siiski isaga ei hakka jagama kalendrit, kuna tema digipädevus jätab veel natukene soovida.
aga tal on juba arvuti, see on hea. Nüüd järgmine asi. Ma saan avada ka teiste kalendrid. Ja juhul, kui teil on kasu, näiteks ma saan avada sõbra kalendri, kui temal on ka Gmaili aadressi, siis ma lähen siia alla other kalendrisse peale ja kirjutan siia inimese aadressi. Noh, ma ei tea, kirjutan, ma ei tea, nele.otsman@gmail.com ja siis kui nüüd tema saab meili ja siis kui ta selle meilile ütleb, et jah, Kristjan Otsman võib vaadata küll kalendrit, siis edaspidi tekib tema kalendr siia alla. Ja vaat sellisel moel siin all, kui ma natuke kerin, noh, siin on näiteks näha meil assistendi kalender ja siis on näha, et abikaasa jagab minuga enda kalendrit, et siis me saame koos saame paremini oma aegu klapitada. Ja samamoodi, kui meil on mingi priitahtlik seltskond, siis oma vahel on jube hea need kalendrid jagada. Sest et siis me saame tööd paremini jagada. Et see on kõige lihtsam vahend. Nüüd järgmine oluline asi Google'i kalendrius on see, et siin on ka natukene tööülesannete poolt, aga see tööülesannete pool on tõesti väga ära nuditud. Vaikimisi. Näete siin My Calendar seal on vasakus veerus, ei ole mitte tasks, vaid on reminders, kus saab panna sünnipäeva kirju. Kui selle kõrvale sildi, võt siin jälle selle kolmnurga peale minna ja siis klõpsida selle peale ja öelda switch to tasks, lülitu ümber tööülesannetele, siis nüüd Google hakkas näitama äkki tööülesandeid. Ja nüüd ma saan siia näiteks tekitada uusi tööülesandeid. Lähen lihtsalt siia ja kirjutan näiteks, ma ei tea, noh, ma ei tea, kirjuta küski taotlus. Ja oletame, taas Google ei tunne siin normaalset teksti sisestust, kui ma tahan siia kuupäeva külge panna, siis ma pean siit kalendrist võtma selle, noh, oletame, et pühapäeval näiteks ja siia ma saan märkusi juurde panna. Ja nüüd kui ma ütlen back to list, eks näete siia ta läks. Kui ma tahan, ma võin ka siin kasutada erinevaid nimekirju. Eks, mul on mingi hulk nimekirju jäänud mingist ajast ja kui ma tahan, siis ma võin tekitada ka eri tasemel tööülesandeid, näiteks noh, kõigepealt ma ei tea, mõtle läbi tegevuse eesmärk, siis mõtle läbi tegevused ja siis ma ei tea, kirjutab projektiks. Ja siis ma saan hiljem, saan neid üks haaval saan maha klõpsida ja näete, siin see kirjuta küski taotlus tekis mul siia üles ka, eks. Ja või siis, kui ma märgin kogu selle asja tehtuks, siis ka kõik need alamtegevused muutuvad tehtuks. Nii et Google'i see tööülesandepaan on väga lihtne, väga primitiivne, aga noh, asja aja värha põhimõtteliselt. Nüüd ma lubasin, et ma näitan uut layouti ka, et on tekinud nüüd Google'i kalendrisse suuremal osal meist nupp Use New Calendar. Ja see viib meid nüüd uude kalendrisse. Hea uudis on see, et me saame uuesti minna vana kalendri juurde jälle tagasi. Nüüd, no võt, see on see uus layout. Ta näeb oluliselt siledame ilusam välja. Ilusti kõik kalendrid on näha ja see on täitsa vahva. Mis tal häda ja noh, tõesti esteetiliselt harukordselt ilus. Aga mis tal viga on? Tal on see paha viga, et siin ei ole praegu seda kiiret teksti sisestust. Et ma ütlen, et näed, ma ei tea, kohtu Vello ka pühapäeval kell 12. Vaat seda tal praegu ei ole siin kahjuks. Ja samuti ma ei saa otse tööülesandeid ära tšekkida siit kalendrist. Et see on samuti natukene nõrk. Nii, nüüd seega ma võtan, et kas meil endiselt pilt on alles, sest millegi pärast siin muutus vahepeal mu resolutsioon. Ja vaatame, kas ma saan... Ah, ma tean, mis muutus. Nii, nüüd... aga samas on ikkinud selline mõnus plussnup siia ja... Aga kiire teksti sisestust ei ole, see ei ole mõnus. Nüüd järgmine asi, mida ma tahtsin Google'i kalendrist näidata, lähme korra vanasse layouti tagasi. Sest et noh, ega inimene ei tee ju muudatuse teal, mis kiiresti. Back to classic. Nii. Need olid mõned asjad, mida ma tahtsin näidata Google'i kalendri kohta. Selle juurde, kuidas erinevat tarkvara siduda Google'i kalendriga. Selle juurde me jõuame veel.
aga nüüd teeme kiire küsimuste ja kommentaaride vooru ja palun andke märku, milliseid küsimusi teil on. Nüüd järgmine töövahend, mida ma tahtsin näidata, on Todoist. Ja miks ma tahan Todoisti näidata? Selle pärast, et Google'i see tööülesande pool on leebelt väljendudes nigel. Aga Todoist on päris hea ja miks mulle meeldib Todoist? Selle pärast, et seal tasuta paketis saab üsna palju saab ära teha. Ja mille poolest ta on hea keskkond? Et siin ma ei saa mitte ainult panna tegevusi endal kirja, siis kui mul on tarvis näiteks midagi teha, vaid veel enam ta tunneb nüüd loomulikku teksti sisestust ära. Näiteks ma võin öelda talle, et ma ei tea, kirjuta aruanne ja näiteks laupäeval kell, ma ei tea, näiteks kell 14 ja siis ma ütlen, et see asi on üsna tähtis ka minu jaoks ja siis ma võin talle veel öelda, et see puudutab, ma ei tea, sellist projekti nagu tudengite kodutööd ja ütlen talle, et lisa ülesan. Näete. Ja nüüd, mis juhtus? Juhtus see, et ta pani külge, näete, siia kella aja sellele asjale, eks? Tööülesandele. Ja siis mul on siin olemas projektid. Ma saan neid ülesandeid rühmitada erinevate tunnuste kaupa või ise neid tunnused juurde tekitada. Märksõnu ma ei saa panna juurde. Sellest ma pean juba raha maksma. Ja filtrid ka või minu arust ei töötanud. Nii, ja siis, kui ma vajutan selle ülesande peale, siis mis siis juhtub? Juhtub see, et ma saan näiteks siia panna mingid meeldetuletusi juurde. Ei ole meeldetuletust, ees tahab ka raha saada inetu temast. Nüüd, aga noh, eks nemadki peavad elama. Nüüd projekt on mul küljeseks ja siis ma saan siia tekitada ka alamülesandeid ja selliseid peamisülesandeid. Näiteks ma võin siia kirjutada, et näed, et vaata läbi Todoist ja siis ma tekitan uue ülesande. Näiteks loe helpi ja kui ma tahan, siis ma võin näiteks öelda, et näed, et järjesta see asi paremale. Et see on üks selle Todoisti läbivaatamise alamülesande. Ma saan alamülesandeid kasutada. Veelgi enam, kui ma lähen näiteks siia tudengite kodutöö juurde ja lähen siia kirjuta aruanne juurde, siis kui oled tõeliselt hea juht, siis sa ju delegeerid usinalt. Ja võt, mida ma siin saan teha? Ma saan näiteks jagada seda ülesannet teiste inimestele. Ma kirjutan siia inimese nime ja siis, kui ma olen temaga jaganud seda ülesannet, eks kutsun ta selle ülesande juurde, siis omavaheline kokkulepe on see, et siis on see ülesanne delegeeritud. Nüüd see on väga hea ja siis ma samuti ma näen, et mis on kellegile delegeeritud. Ja peale selle ma saan, kui ma otsustan maksta selle asja, siis ma saan ka kommenteerida projekt, aga kahjuks tasuta versioonis ei saa. Ma ilm näitan ühte tarkvara, kus saab kommenteerida ka tasuta. No võtta. Ja plussid on siin erinevad erinevused Google Tasksiga võrreles on see, et ma saan panna prioriteete külge, mis on kõige tähtsam, mis on natuke vähem tähtsam, järjestada ülesandeid. Kui mul on siin mitu ülesannet, siis ma saan ka lohistades muuta nende ülesannete tähtsust. Seda ma saan küll Google Tasksis ka teha. Ja peale selle isenesest mõista, ma saan kogu selle ülesande pildi sünkroniseerida enda Google kalendrisse. Nii et kui ma võtan siit selle seadete pildi ja siit võtan settings, seaded, ja siin on selline asi nagu integrations. Ja kui ma võtan siit integration ja siin ma saan lisada oma Google kalendri. Ja mis nüüd juhtub? Kui ma lisan siia Google kalendri, minul on see juba praegu on ära tehtud, eks, siis Google kalender, ma lähen nüüd oma Google kalendrisse, hakkab näitama mulle ühte kalendrit. Ma loodan, et see töötab mul. No, seda vahet ei saa suuremaks tõmmata. Nii. Miks ma seda ei näe?
ja küsimus on. Saabus üks küsimus Jaa. Google kalendri kohta, Jaa, väga hea. et inimene küsib, kuidas ikkagi teha see task listi alam listi, et tal ei õnnestunud see. Aha, task listi alam list on väga lihtne. No, mul on siin task list, mine poodi ja siis mida ma peaksin sealt ostma? Ma vajutan lihtsalt tääbi. Vajutan tääbi ja nüüd kirjutan, et osta leiba, saia, ma ei tea, piima. Et tabulaator teeb seda. Ja shift tabulaator teeb seda, et ta tõmbab uuesti selle listi tagasi. Kogu maas. Nii, ma proovin nüüd korra tekitada või demoda seda, et kuidas nüüd töötab see Google kalendri ja Todoisti vaheline suhe, et te saaksite aru, et see on päris hea. Ma ütlen talle connect. Näed, seo ära minu Google'iga. Nüüd ma valin oma Google'i konto. Ütlen, et jaa, Todoist võib seal toimetada küll. Ja nüüd ta ühendab sellega ära, eks? Ta ütleb, et vali kalender. Ma kasutaks selleks eraldi kalendrit, et asjad ei läheks assi. Ja siis ütlen, et juhul kui ma kella vaikimisi ta pakuks tunniajaseid töid välja näiteks. Ütlen, et ühenda see asi ära. Nii, ja kui ma nüüd ütlen talle, et ta selle asja ühendab ära, mis nüüd toimub? Noh, loodetavasti ta ühendub. Jaa, ühendas ära. Nii, ja vaatame kohe, kas nüüd tekis see kalender. Laeme Google'i pildi uuesti. Ega seda ei tea mitte kunagi, et kas tehnilisel sessioonil need asjad tekivad ka või ei teki. Näete, tuli, jee. Näed, Todoist. Ja näed, siin on vaata läbi Petsi kodutöö, mis tuleb sealt Todoistist. Ja veel enam, ma võin ju siin näiteks. Ma võin märkida selle asja tehtuks. No ta näitab neid vaikimisi kogupäeva sündmusena. Eks? Või siis näed kirjuta aruanne, mis oli Todoistist pärit. Eks? Ja mida ma võin veel teha? Ma võin näiteks, kui ma tekitan siia uue sündmuse. Uus sündmus Todoisti. Ja kalendriks võtan siit Todoisti ja ütlen talle loose. Ja kui ma nüüd lähen oma Todoisti, siis üllatust küll, aga näete, inboxi tekis see sama, see keekellist uus sündmus Todoisti. Nad suudavad oma vahel edasi tagasi, suudavad suhelda. Ja see on päris mugav. Ja mis veelgi enam seda Todoisti ma saan oma meeskonnaga üsna väikese vaevaga jagada. Et kui on mingisugune lihtsam projekt, siis Todoist töötab väga hästi. Siin on üks asi veel. Kui teil on Chrome'i brauser, eks Google Chrome, siis Chrome'i jaoks saab tõmmata Todoisti lisavidina või noh pistiku. Ja sellest on see kasu, et näiteks kui mul on siin üks kiri, siis nüüd mul tekib siia pärast selle pistiku paigallamist Todoisti nupp. Ja kui ma vajutan Todoisti nuppu, siis ma saan kiiresti lisada selle tööülesande Todoisti ja võib-olla et ka delegeerida teistele seda kohe, näiteks. Ja juhul, kui ma ei ole Todoisti kasutaja, siis kui ma vajutan seda veel nuppu, siis näete, siin on see lisa ülesannetes, siis ma saan lihtsalt tööülesande temast tekitada. Vot, need olid need mõned asjad, mida ma tahtsin näidata Google kalendri kohta ja Todoisti kohta. Taas, millised küsimusi teil on? Tõstke kätte või siis küsige koha peal. Enne kui me lähme edasi. Veebikeskkonna kaudu saabus küsimus, et kuhu need ülesanded siis tulevad? Kuhu need ülesanded tulevad? Need ülesanded tulevad, kui kas jutkeb sellest, et kui ma kasutan Todoistiga. Todoisti puhul. Need ülesanded tulevad... Kui ma sisestanud otse Todoisti, ükskõik kas telefonist või siis päädist või siis siit veebist või siis arvutiprogrammist, eks, siis nad tulevad sellesse nimekirja, kuhu ma ütlen. Eks, Todoistis. See, kuhu ma tahan, et nad läheksid. Eks. Nüüd, see on esimene asi. Ja samuti ta peegeldab need ülesanded. Vabandust. Samuti ta peegeldab need ülesanded ka siia minu Google kalendrisse, kui see on seotud. See tuli täpsustus, et kui meili kaudu lisada. Aha, kui meili kaudu lisada. Hea küsimus. Nad tulevad inboxi. Ja see on see vana hea põhimõte, mis on enamuses
noh , tegevuste juhtimise tarkvarades , et kõik uued asjad lähevad inbox'i ja siis ma otsustan nendega järjest ära , mida ma nendega siis nüüd teen , millal ma midagi nendega ette võtan . eks , ja sellepärast nad tulevad inbox'i . ja siin on üks asi , et siin peab vaatama , et inbox kontrolli alt välja ei lähe , et siin tasub korra päevas korra üks kiire reha peale teha ja proovida inbox enam-vähem tühjaks saada . ma tegelikult ise olen piisavalt laisk selleks  ma ise oma päris süsteemis , ma ei viitsi inbox'i päris tühjaks teha . kui seal on mingid tegevused , mida ma teen kindla peale täna või homme ära , siis ma jätan nad sinna . aga ülejäänud asjad , kui on mingi pikema aja tegevus või ma delegeerin , siis ma ikkagi ajan nad sinna vastava projekti alla ära . nüüd Rivet täpsustas , et kui Gmailis lisada , et lisada ülesannetesse , mitte tuduisti . ahah , kui Gmailis lisada ülesannetesse , ma lähen kohe oma Gmaili . näete , nüüd ma olen oma Gmailis ja siis ma võtan ühe arvesid ja siis te näete , kuhu ta tekib. Näed , võtsin arve lahti , eks , võtan veel ja ütlen talle lisaülesannetesse . näete , ja nüüd ta küsib , et viska mul selle ülesande akna lahti . ja nüüd ma saan valida , et mis nimekirja , näiteks oluliste tegevuste nimekirja , eks . ja siis , kui ma ütlen talle , et noh , lisada nüüd ära . vabandust , ma nüüd pusserdan vahepeal . las ma pusserdan . nii , teeme uuesti , salvestas uuesti , lisaülesannetesse . nii , näed , arve ja jaas tuli , eks . ja kui ma nüüd vajutan enterit siin , eks , nüüd ta läks mul sinna ilusti ära ja kui ma võtan ette oma Google Task , siis minu ülesanded , nii , ma nüüd tahan oma ülesanded näha , siis kuskil nüüd peaks olema see , näed , ja arve on täitsa olemas siin . siin , kuna ma pusserdasin , siis tekkis paar tarvetut ülesannet siia vahele , koristame need ära . nii et ta tekib sellesse nimekirja , millesse te võtate . nii saabus järgmine küsimus , et kas Gmailis saab ka automaatselt kaustades lisamist rakendada analoogselt Outlookiga ehk reeglid peale panna , et selle märksõnaga kiri läheb automaatselt just sellesse kausta . kas jutt jääb , käib meilikaustadest ? ilmselt . Sellega on tegelikult omaette vahva asi , nimelt ma just uurisin seda asja ja kuigi Outlookis on või vabandust , Gmailis , eks , on olemas meil endiselt , näete , nagu eraldi oleks kaustad ja eraldi oleks märksõnad , siis tegelikult umbes aasta juba need on täpselt üks ja seesama asi , laias laastus . nii et laias laastus ei ole vahet , kumba kasutada . aga loomulikult ma saan reegliga , mida Outlook nimetab filtriks , ma saan talle öelda , et näed , sellised kirjad , pane neile mingi silt külge , näiteks ma võin öelda siin , teen päringu , et näiteks kui mulle kirjutab ja keegi mulle ja-jaast , eks , ja siis , kui ma vajutan siia noole peale , siis ma võin öelda , näed , et loo selle otsinguga filter ja siis ma võin öelda , et näed , pane nendele asjadele külge , pane neile külge teema silt ja teema silt on näiteks arve . ja nüüd ta teeb sellise asja ära . teine asi , mida ma saan teha , millest on hästi palju kasu , kui me räägime filtritest , on see , et kui ma kirjutan sellise päringu nagu CC.me ja ütlen , et näed , et sellised kirjad , see tähendab seda , et kui mina olen koopia saaja ja juhul , kui mina olen koopia saaja , siis ma olen neile pannud ühe koopia sildi külge ja öelnud , et need asjad tõsta arhiivi ära , et need on tavaliselt , kuna meil on kokkulepe , et kui ma olen adressaadi välja , siis ma pean tegutsema . kui ma olen koopia saaja , siis see on mulle lihtsalt infoks ja siis ta tõstab need ega neid koopiakirju eriti keegi lugeda ei viitsi . või siis ma võtan võib-olla paari päeva tagant ette , ütlen , et näita mulle kõiki CC tag'iga kirju ja olemas . milliseid küsimusi veel ? enne kui lähme edasi . kas ta siis võtab need kirjakastist ära või ta kopeerib ? ahah , kas ta siis võtab need kirjakastist ära või siis kopeerib ? täpselt niimoodi , nagu ma ütlen , et kui ma hakkan seda reeglit tegema siin , siis noh , ütleme , et teeme selle otsinguga reegli , siis kui ma ütlen talle , et jäta postkast vahele , siis ta võtab sealt inbox'ist ära ja viskab nad kohe kõikidesse kirjadesse . aga juhul , kui ma ei märgi seda ära , siis ta jätab nad inbox'i . milliseid küsimusi veel ? Mm,
küsitakse veel veebikeskkonna kaudu, et kuidas käis Todoisti sidumine Google kalendriga? Aha, Todoisti sidumine Google kalendriga, väga lihtne. Mul on siin Todoist, ma korra kaotan selle seose jälle ära. Näete, võtan selle seose. Ammasratta pilt. Alati tavaliselt ammasratas ütleb, et sealt saab midagi sättida. Ja siis võtan settings, mis tuleneb teamiselt teadupärast eestikeelses sõnas sättimine. Ja siis võtan ette sättimise. Ja nüüd siin all on integratsiooni. Näed jälle eestikeelne sõna, eks? Ja võtan integrations ja siis ma koristan siit selle ära. Nii, minul on sama pilt. Nüüd. Ja siis ma ütlen talle connect, ühenda ära. Ja siis valin, milline Google konto. Eks? Ühendan selle kontoga ära. Annan talle load. Nüüd ta ühendab Google'iga ära. Vaatan seaded üle, et kas ma tahan uut kalendrit või siis ta on olemasolevasse. Kas ta sünkroniseerib kõiki projekte ära, kuhu lähevad Google kalendrist loodud tegevused. Milline on vaikimisi selle ürituse kestus, tegevuse kestus. Ja siis, et juhul kui ei ole kellaaega küljes, et siis ta paneks kogu aja sündmustena kirja. Ütlen, et ühenda nüüd ära. Nüüd ta ühendab selle ära. Ja järgmisele hetkel, kunagi tulevikus, näete, ongi ära ühendatud. Ja nüüd ma lähen oma kalendrisse ja ega algusest teda ei ole näha. Ma pean uuesti laadima. Et kui ma nüüd laen uuesti, siis tekis ta mul siia, no mul on siin kaks Todoisti, sest ma olen kaks korda seda nalja siin teinud. Üks on vana Todoist. Et siis ta tekib mul siia minu kalendrit alla. Millised küsimusi veel? Võime edasi minna. Lähme edasi. Ja. Saab see üks küsimus. Mm-hmm. Et kas telefoni puhul saab sünkroonida ka teissuguste kalendrit äppidega lisaks Google enda kalendri äppile? Hea küsimus. Seda peaks vaatama selle äppi tootja lehe pealt, et kas teil on see vidin olemas. Ma praegu mõtlen, et kus kohas see kalender on. Ma ei tea, kas Zohol on olemas äppi või seda pistikut ja ma ei tea ka seda, kas Outlooki. Outlookil tõenäoliselt ei ole pistikut, nad on hästi kadedad ses suhtes. Sest et näiteks, kui te tahate Google kalendrit ja Outlooki kalendrit oma vahel sünkroniseerida, siis selleks on enam-vähem täpselt üks lahendus. Aga kui ma midagi soovitan, sellepärast, et need on toimivad lahendus, mitte sellepärast, et ma igalt poolt saaksin raha selle eest, kuigi ma äkki peaks hakkama küsima. Nüüd on olemas selline asi nagu Filtron Software ja siis neil on selline vidin olemas nagu G-Syncit ja see on raudselt kõige parem Google kalendri Outlooki sünkimise vidin. Ja ta suudab teisi asju ka sünkroniseerida Outlookiga. Et ma vaataks sinnapoole, vaat selleks peaks teama, mis kalender see on seal telefonis. Et mis see kalendri klient on ja kus kohas see kalendri kodupesa on. Et kui see kodupesa on mobiilis ainult, siis on vastus ei. Aga juhul, kui see kodupesa on kuskil võrgus, siis Zoho puhul võiks võibolla vaadata. Võibolla neil on, aga ma ei tea seda. Millised küsimusi veel? Tundub, et praegu rohkem küsimusi. Lähme edasi. Alati, kui tekib pärast poole veel küsimusi, siis on hea, saab pärast poole veel küsida. Järgmine asja on Trello. Nüüd, mis vahe on Trellol ja sellel sinasel Todoistil? Trello on visuaalne. Ja selle poolest ta on äge keskkond. Ja taas ma saan üsna palju, saan ära teha tasuta versiooniga. Näiteks siin on üks suvise kolimisprojekti näide meil. Tegelikult sellest parem näide oleks võibolla isegi meie kunagine majaehitus näide. Siin. Ja mis asi on Trello? Trello on selline loom, kus kohas mul on hulk tafleid. Eks? Ma saan tekitada taflid. Iga projekti kohta mul on tafel. Ja nüüd on taflil on kirjas, siis siin kasutatakse kahte erinevat lähenemisviisi. See on praegu selline agiilses projekti juhtimises pärit lähenemine, kus kohas on ideed, mida võiks teha. Siis on tegemiseks asjad, tegemisel asjad ja valmis asjad.
ja mis selle iva on ? Iva on selles , et ma saan väga lihtsalt kuidas ma saan uusi nimekirju teha ? Näed , siin on add to list ja kui ma siia hakkan midagi kirjutama , siis ma saan tekitada uue nimekirja , see uue niisuguse veermi . Ja siis näiteks , kui ma tõstan mingi , ma ei tea , WC vahe sinna krohvimise näiteks tegemisele , siis ma lihtsalt võtan kaardist kinni , tõstan ta ühest kohast teise või muudan nende asjade tähtsust . Kui ma vajutan kaardi peale , siis pööratakse kaart ümber . Ja vot see on virtuaalses maailmas väga tore , et kui ühel pool on kaart tilluke , siis teiselt poolt üllatus-üllatus on ta väga suur . Ja nüüd see kaart rullub lahti ja vot mida ma saan siin nüüd teha ? Esimene asi , ma saan siia kommenteerida , mis selle asja sisu on . Ma saan siia tekitada mingeid nimestikke veel , et me saame vaadata , kuidas meil parasjagu edeneb töö . Ja siin ma saan kommenteerida ja kogu kaardi ajalugu jääb alles . Peale selle ma saan kutsuda teisi inimesi siia kaardi külge , näiteks praegusel juhul me kutsusime ehitaja sinna kaardi külge . Niimoodi , et ta saab ja taas , kui ma kutsun kedagi kaardi külge , siis meil on kokkulepe , et ma delegeerin selle tegevuse talle . Ma saan panna mingeid märgendeid peale , näiteks siin on see üldehituse silt . Ma saan panna kuupäevi külge ja selle kuupäevade kalendri ma saan endale automaatselt kopeerida Google'i kalendrisse taas . Ja siis peale selle ma saan panna veel mingisuguseid manuseid siia külge , mingeid tööjooniseid näiteks . Hästi mõnus , väga vaistlikult õpitav keskkond . Teine võimalus teda kasutada on sellisel moel , kus kohas te võtate kanbanniliku põhimõtte , kus kohas on näiteks mingisugune protsess ja siis iga protsessi järg on üks veerg ja siis vaikselt nihutate neid erinevaid projekte ühes kohas teise . Nüüd üks oluline asi , mis Trellol on veel , on siin on menüü meil . Vabandust . Ja nüüd menüü puhul ma saan filtreerida kiiresti kaarte , näiteks näita mulle ainult asju , mida on vaja osta . eks järgmisel hetkel ainult osta siltidega asjad , väga lihtne . Või siis ma võin näiteks öelda , näita ainult Priidu töid ja on kõik Priidu tööd hetkega . Samamoodi aegade järgi ma saan kasutada . Ja siis on siin selline asi nagu Power Ups . Vaat Power Ups on see asi , millega Trello teenib endale raha , sest tasuta te saate kasutada ühte lisandit . Mina kasutan siin kalendri lisandit . Aga neid on igasugused siin . Uurimist jagub pikaks ajaks , aga jama on jah selles , et te saate iga tahvli puhul ühte lisandit kasutada tasuta , ülejäänud teist nad juba tahavad raha . Minul on pandud käima siin kalendri lisand . Näed , siin on täitsa olemas . Ja kalendri lisandi ma panin käima omas , vaat see , mis ma teile enne näitasin selle Leola tahvli juures . Ma panin kalendri lisandi käima ja nüüd näete , siia tekib selline asi nagu kalender . Kalender näitab , kuna see on vana projekt , siis lähme natukene ikka ajas tagasi siin augustis , näete , näitab selle projekti tegevusi teil kalendris , aga peale selle , kuna selles kalendri jubinas ma saan kätte tekitada selle kalendri voo või siis feed'i või aadressi . Ja nüüd ma saan minna oma Google'i kalendrisse ja lisada siia uue kalendri , näed add by url ja siia kleebin selle aadressi . Ütlen lisakalender , eks . Ja nüüd tekivad selle kalendri tegevused või selle Trello töölaua tegevused tekivad mul Google'i kalendrisse , näete , siin on nad täiesti olemas . Ja vaat see on üks nõks , millega saab teha , et kui jookseb mitu projekti , jookseb samal ajal , teil on mitu Trello tahvlit lahti ja nüüd on täielik segadus , mis seisus mingi asi on , oletame , et 10 asja käib korraga . Ja nüüd , kui ma tekitan igast ühest Google'i kalendri voo , siis nüüd Google'i kalender on minu kontrolllaud , kus kohas ma näen kõiki projekte ühel pildil . Eks , et selle , see on nagu Trellol päris hea . Nii Trello kohta ma lähen nüüd panen selle kalendri vaate kinni , lähen siia tagasi . Ja vot see on , need on mõned olulised asjad , mida , mis on Trello puhul on hea kasutada .
Trello suur pluss on see, et eriti andetud inimesed õpivad teda umbes 5 minutit kasutama. Andekate läheb kiiremini. Noh, kuna ta on niivõrd visuaalne, niivõrd intuitiivselt kasutatav. Aga puudus on see, et kui ta hirmus palju lisavidinaid saada, siis ta enam ei toimi. Ja samuti te ei näe vaikimisi siin Trello sendamiseks mingisugust ajatelge. Millised küsimusi teil Trello kohta on? Kui kellelgi veebikeskkonna kaudu tekib küsimusi, siis tõstke julgelt käsi või siis kirjutage meile. Praegu küsimusi ei ole. Lähme edasi. Järgmine. Kui Trellost jääb väheks, tahaks veel rohkem saada, siis on selline asi olemas nagu Asana. Nüüd Asanat saab ka mingi piirini saab tasuta kasutada. Kohe vaatan, ma näitan ta ära ja siis näitan, kus kohas see piir ette tuleb. Ja mina tekitsin, ma see on nüüd selle konkreetselt selle koolituse jaoks tekitatud projekt. Ja nüüd ma tekitasin siin ühe projekti Asanas, mille nimi on koolitus. Ja vaat siin ma saan vaadata kahte pidi, kui ma tekitan ühe uue projekti. Näete, tee mulle üks uus projekt ja ütleme, et selle projekti nimi on näiteks seminar. Eks? Ja siis ma saan valida, et kas ma kasutan nimekirjavaadet. Nimekirjavaade on samasugune nagu oli Todoistis. Või siis ma kasutan töölauavaadet, mis on samasugune nagu Trellos. Ja ma saan vaadata, et kumb vaade kõnetab inimesi rohkem. Mulle endale meeldib väga kasutada seda töölauavaadet. Ja siis, kui ma tahan, siis ma võin kasutada ka paar templeiti, näiteks kohtumise templeit on mul olemas ja siis on üks Asana enda templeit on ka tasuta. Aga noh, paraku ülejäänute eest nad küsivad, et nüüd tuleks raha maksta. Mis on ka mõistetav, sest et nad teevad päris head toodet. Ma teen huvi pärast siia ühe listi, näed, Great Project. Ja nüüd ma lisan siia uue ülesande, näiteks ja ma saan kasutada sektsioone siin veel ja noh, ma ei tea, meil on seminar valmistama materjali. Ja ma saan väga kiiresti, ma ei tea, küljenda materjalid. Ma saan väga kiiresti neid siia lisada. Siis ma saan kõiki neid ülesandeid delegeerida kellelegi. Saan panna kuupäevi külge. Saan näidata, et see ülesanne mulle meeldib tohutult. Saan panna märksõnu külge. Eks? Ja siis saan tekitada ka alamtaaske, alamtöö ülesandeid. Noh, ma ei tea. Avaküljendusprogramm. Leia pildid. Ja nii edasi. Väga lihtne. Saan panna attachmente külge ja nii edasi. Väga mõnus. Töötab väga hästi. Nüüd peale selle, et mul on asjad kas listis või siis mul on asjad sellisel no, kanban boardil, siis peale selle me saame ka hoida kogu meie seda projekti puudutava arutelu ühes kohas. Et see ei eksi meile kuskile meilides ära. Näiteks arutame seminari puhul seda, et kes on esinejad ja siis ma võin siia kirjutada, et noh, võibolla näiteks, ma ei tea, noh, kes iganes, eks, panel padu. Nüüd ütlen postita. Ja näete, see nüüd lisandus siia nimestiku. Kui nüüd teised tiimiliikmed saavad liituda sellega, nad saavad minu ütlusi kommenteerida, eks, hulluks oled läinud või. Ja samuti saavad nad lisada enda poolt uusi juppe siia juurde. Et eks meil on kogu seda projekti puudutav arutelu on ühes kohas jälle koos. Siis meil on siin kalender, mis näitab selle projekti tärmineid. Saame sättida, et kas ta näitab nädala lõppe või ei näita. Eks? Ja siis me saame vaadata, et kui kaugel me parasjagu oleme selle projektiga. Nii et kui keegi märgin näiteks mõne asja tehtuks, siis ta näitab, et kui palju meil tehtud on ja kaua aega meil veel läheb selle asjaga, kui me jätkame samas tegevus. See on päris mõnus. Eks? Ja siis meil on selle projekti faililadu ka ühes kohas.
ja sellepärast , et kui nüüd me tahame mingit terviklikku keskkonda saada , kus kohas , ühes kohas on koos nii projektiplaan kui ka omavaheline arutelu kui ka failid ja siis me veel näeme , et kuidas me edeneme , siis selleks Asana on läinud päris heaks töövahendiks . Nüüd Asana puudus on see , et tasuta versioonis , mida me saame teha , on see , et me saame teha piiramatult ülesandeid , projekte ja vestlusi kuni 15 liiget. Ja meil on väga lihtsad otsinguvahendid. Kui me hakkame, võtame, lähme tasulise peale, siis meil enam ei ole meeskonna liikmete piiri. Me saame kasutada palju paremat otsingut. Me saame ise tekitada mingid otsinguvälju. Me saame panna tegevustele alguskuupäevad, sest alguskuupäev on selleks vaja, et näidata, kuidas projektis erinevad tegevused omavahel on seotud. Eks? Me saame panna tegevuste vahelised seosed. Et kui üks asi on tehtud, siis nüüd tuleb järgmine ülesanne. Ja samuti me saame palju paindlikumalt hallata neid asju. Aga sellel kõigel on oma hind. Eks? Mis on... Noh, $6 inimese kohta ja kui teil on tiimis jupp inimesi, siis läheb päris kalliks. Millised Asana küsimusi teil on? Enne kui ma näitan paari töövahendit veel. Ma kas pigem peaks kõiksugused tegevused kellaajaliselt panema ei, ma pigem kellaajaliselt ma paneks ikkagi need kohtumised, mida me kindla peale me teeme ühe kindlal ajal. Mõtlete enda või kogu meeskonna tegevusi? No, ise enda peamiselt. Peamiselt ise enda tegevused. See sõltub hästi palju inimtüübist. Osa inimesi näiteks tekitavad üldse endal nädalase nimekirja lihtsalt listi asjadest ja see töötab väga hästi. Osa inimesi tekitab päevase nimekirja. Osa inimesi on nagu mina planeerin hästi palju kalendrisse, sest tegemist on üks ja kui palju. Ja ma teen seda, et ma panen endal tegevused, mis võtavad üsna kaua aega. Need ma planeerin kalendrisse. Mingi pisi asja, need on mul nimekirjana. Meeskonnas ma paneksin kellaajaliselt ainult kohtumised ja samuti need, mis peavad kindlaks kellaajaks valmis olema. Võib-olla need ka äärmisel juhul. Aga ülejäänud asja ma ikkagi hoiaks pigem nimekirja põhist lähenemist, aga meeskonnas on hea panna leppida kokku, et mis ajaks mingid asjad saavad tehtud. Ja mõne inimese puhul on hea üks paar päeva ette küsida ka, et kuule, et kuidas sul sellega edeneb. Et ma tean, et alles ülehomme pidi valmis olema, aga et kuidas sul läheb. Ja tavaliselt nad ütlevad selle peal, tean, ma just praegu mõtlesin su peale. Eks tegelikult läks neid meelest ära. No võt. Kas sul ise või kõik asjad arvutid või kasutud? Ma olen olnud üks mõni aeg tagasi veel, üks 3 aastat tagasi või 4, ma olin täiesti digitaalne. Niimoodi, kõik asjad olid digikujul, aga siis ühel hetkel ma avastasin, et sodida on jube mõnus ja digitaalselt me ei saa endiselt sama kiiresti sodida kui pliiatsi ja paberi. Ja siis tulemus on see, et mul on mingisugune hulk tegevusi, mul on istuvad siin mõnus on pärkikus. Eks kui saab kritseldada, aga minu kellaajalised kokkulepped istuvad Google kalendrisse, seda ma saan jagada inimestega kiiresti. Ja nüüd, ja siis kuidas ma need kaks kokku panen, on, vaat nüüd Androidi jaoks ma ei oskagi öelda, mis selle asja nimi on. Aga kellel on näritud õunaga telefon, siis näritud õunaga telefonile on selline tarkvara olemas nagu ScanBot. ScanBot on selle looma nimi ja see tuvastab automaatselt, tuvastab ära, kui ma hakkan pildistama midagi, seda tuvastab ära, kas tegemist on leheküljega ja siis ta skännib selle asja ära. Ja siis juhul, kui ma pildistan natukene viltu seda, siis ta tekitab perspektiivi ka veel niimoodi, et lõpuks jääb täiesti otse see lehekülg. Ja sellisel moel ma teengi, et kui ma näiteks ka kritseldan midagi, sodin midagi, siis selleks, et hoida asju ühes kohas, siis ma tavaliselt pildistan ta endal üles ja siis panen sinna digitaalsesse projekti dokumentatsiooni võimalikult kiiresti. Aga sellest tuleb mängu meie tänane viimane tegija, milleks on Zapier. Millised küsimusi veel? Ja on saab küsimus, et kas Asanaga saab ka Dropboxi või Google Drive integreerida, kui tööfailid on seni hoitud Office'e ja
või siis pärast kogu projekti koos tegevuste ja failidega alla laadida tervikuna ? Ja esimene küsimus oli see, et kas saab integreerida. Ja otse loomulikult ma nüüd püüan selle, ma asanas, ma ei ole väga kodus. Et selle pärast ma siin natukene koperdan. Aga minu arvust neil olid, kus kohas neil olid pluginad olemas. Nii. Ma kohe vaatan, siin on see workplace. Kas my profile settings juures? Display apps, just. Aha. Et mida saab teha on see, et aha, siin on need asjad. Natukene kaevan vahepeal. Nii, ja nüüd ma lähen tagasi uuesti asanasse, kus koos ma olin. Nii, tagasi. Asana äppe ma olen näinud. Aga kus kohas nad on, vaad selle vastuse ma jään küll praegu võlgu. Ma arvan, et kui ma natukene aega kaevaksin, siis ma leiaks nad õige pea leiaks üles. Et Asana seda Dropboxi plugin, et ma olen näinud. Ja samuti ka Google Drive oma. Aga kus kohas ta on, selle ma vastan näiteks pärast koolikust vastan järgi. Ehk siis Asana pistikud. Ja samuti ma vastan järgi, et kas nad on tasulised või tasuta. Nii, väga hea. Mulle meeldivad võlad. Esimene võlg üleval. Järgmine küsimus. Siis sa saabunud juba küsimus Slacki kohta, et mis on Slacki ja Asana peamised erinevad? Slack teeb ühte asja ja teeb hästi. Rohkem vahet ei olegi. Ehk siis Slack ei ole projektijuhtimist tarkvara. Slack on, noh, kuskil on, näete, siin on üks Slacki vestlus meil lahti, eks. Slack võrdub Asana kontekstis, nii kus kohas see Asana mul oli siin, jah, ma nüüd kõrvuti siia korra, võrdub Asana projekti vestlus. Aga seal on natukene rohkem võimalusi, noh, on kanalid olemas ja otse teate, et need on tõenäoliselt Asanas ka olemas, ma lihtsalt ei oska neid kasutada. Slack on ühe keskustelu sõnumite keskkond. Slacki probleem on selles, et seal on see, ma ei mäleta, kas 50 000 sõnumi piir on tasuta versioonil ees. Ja kui on vähegi suurem seltskond, see 50 000 tiksub ime kähku täis. Ja siis ta hakkab nii panuma, et sõnumid hakkab ära unustama. Aga selleks, et hoida ühe projekti suhtlust ühes kohas, väga hea keskkond. Aga Asana teeb teisi asju ka. Eks siis aitab projekti planeerida, aitab faile hoida ja nii edasi. Kas Slackist on võimalik vestlusi alla tõmmata? Mul ei ole õrna aimugi, kui ma otsa ütlen. Ma ei tea. Vaatan. Teine põlg üleval, aitäh. Ja samuti oli see Asana alla laadimine. Kolm põlga üleval. Nii. Millised küsimusi veel? Võime edasi minna. Lähme edasi. Nii, Slackist me rääkisime, Asanast me rääkisime. Võtame korra, hüppame, kui me juba rääkisime Asanast, siis Office 365, mis on tasuline vahend. Aga Office 365 on läinud jube heaks. Ja tähendab, keegi oleks mulle öelnud, ma kolm aastat tagasi ütlen, et Microsoft on saanud väga hea tootega maha, siis ma oleks tükk aega muhelenud vaikselt oma ette. Aga Edska ei imet, suudab ka Microsoft tööd teha. Ja nüüd, miks mulle meeldib see 365? Sellepärast, et siin on selline uus töövahend nagu Teams. Ja Teams on väga hea seltskonna projektijuhtimisvahend. Ma panen korra, kuna mul on näritud õunaga arvuti, siis ma panen endal korra selle Microsoft Teamsi panen käima siin. Nii, ja ta kohe läheb käima ja siis ma lähen täis ekraani ja siis te jälle näete natuke normaalsemat pilti mul siin. Nii, ja Teams läks käima ja lähme täis ekraani Teamsiga. Ja selle asja teeme väikseks. Nii, võt Teamsiks. Ja nüüd Teams hoiab samamoodi. Ma saan hoida chati koos ühes kohas ja siis ma saan
kasutada vestlusi ja ma saan hoida failid ühes kohas. Ja peale selle ma saan planeerida asju ja peale selle ma veel saan tekitada näiteks keskkonna viki. Töötab enam-vähem samamoodi nagu Asana, aga töötab väga sujuvalt. Ja siin on üks asi, et juhul kui on juhtumisi mõni Outlooki kasutaja veel, kellel on nii ehk naa Office kasutusel ja just Office 365, siis Teams istub sinna nagu rusikas silma auku. Väga hea vahend ja väga värske vahend ja töötab väga hästi. Et see on ja samuti ma näen siin meeskonna agendat ja tõesti ei ole midagi öelda. Microsoftil on toode päris hästi välja tulnud. Aga tema puudus on see, et ta raibet on tasuline. Nüüd, aga eks sõber pilli tahab elada. Nüüd järgmisena ma tahtsin veel näidata kahte töövahendit, kolm töövahendit on veel näitamata. Doodle. Doodle on selline lingua franca või siis kui te tahate leppida kokku kohtumis kellegagi, siis Doodle on tõenäoliselt parim vahend selleks. Vaat alati on jama selles, et kuidas sa nüüd saad inimesed samal ajal ühte kohta. Kahe inimesega ei ole probleem, aga kui on näiteks viis, siis on igavene tegemine juba. Ja Doodle'i puhul, mida ma saan teha, ma saan väga kiiresti tekitada hääletuse. Ütlen, et näed, tekita üks uus hääletus. Ja siis ma saan öelda näiteks, et ma ei tea, projekti arutelu. Me kohtume, kus kohas on mõnus projekti arutelu? Loomulikult Viljandis rohelises toas. Või rohelise maja poes ja kohvikus. Ja siis ma saan siia panna märksõnu juurde ja siis järgmisena ma saan välja pakkuda mingisuguseid aegu, mida me võiksime arutada. Alati, vaid siin kehtib see reegel, et kui võimalik, siis ärge pange rohkem kui 3-5 aega. Ma ei tea, näiteks kell 5 pärast lõunat, kuni oletame, et 6 tunnikese. Ja siis ma võin näiteks öelda, või siis näiteks samal päeval sobiks mulle ka kell 7. Või siis ma võin öelda, või siis näiteks hoopis laupäeval. Näiteks kõik ajad nendele päevadele. Ma võin öelda ka, et muuda neid aegu. Ütlen, et mis mu ajavõend on. Eks mine edasi. Ja siis finish. Ja nüüd, kui ma saadan inimestele selle lingi, saadan neile ära selle, siis inimesed lähevad hääletusse. See hääletus näeb välja selline. Ja siis ma saan öelda, et näed, mulle tegelikult sobivad kõik need ajad. Ja siis läheb järgmine inimene hääletama ja siis iga üks valib, et mis aeg tale sobib. Ja lõpuks ma saan vajutada, et see aeg on lõplik. Olemegi kiiresti kokku leppinud. Siin on üks oluline asi see, et antke inimestele hääletamiseks mingi päev või paar aega, mitte rohkem. Nüüd see on üks funksionaalsus tal. Teine funksionaalsus, Doodle, tasuta funksionaalsuses, on, ma lähen nüüd enda dashboardi peale või enda laua peale, on Meet Me Requests ja siis saab tekitada ühe lehekülje, kus kohas inimesed saavad väga väikese vaevaga teiega kohtumisi kokku leppida. Ja mina olen näiteks tekitanud siia ühe sellise kohtumiste kokku leppimise lehe, eks? Kus kohas on siis, iga inimene võib näiteks kirjutada, et mida ta minuga tahaks teha ja siis ta märgib ära selle aja, et kus kohas, mis kelda siis minuga ja kus sooviks kokku saada. Aga sel puhul ja need kõik need asjad ta võtame nüüd Google kalendrist. Aga siin on üks puudus, et ilmselt ma peaks näitama, et kus kohas ma neil päevadel olen. Et mingi pooletunnise kohtumise pärast ma hästi Tallinnasse ei tahaks tulla. Mine tea, võibolla tahan ka mõnikord, ei tea. Eks? Nüüd, ja ma saan tekitada mingi lehe, kus kohas inimesed saavad panna nii-öelda kõnetundi ennast kirja. Ja juhul, kui ma inimestele enne annan raami ette, et võt sellel ajal läks leppi kokku kõnetundid, siis see töötab ka täitsa hästi. Millised küsimusi teil Doodle'i kohta on? Enne kui vaatame järgmist vahendit.
Lähme edasi. palju jah küsimusi pole tulnud, nii et ma arvan, et Lähme edasi. Võib edasi minna. Järgmine vahend on toggle. Vaat kui Doodle või tähendab, kui igasugused Google kalendrid ja asanad ja mis iganes, eks temad vaatavad seda, et kus me planeerime ette, siis Doodle jälgib seda, et kuidas me tegelikult seda aega kasutasime. Ja nüüd taas üksinda kasutamiseks on ta prii. Ja mis on temast kasu? Ta tekitab arvutisse ühe nupukese. Noh, on praegu Doodle klient vist ei tööta. Vist ei tööta, jah. Et ma panen ta käima siis näitamise. Vabandus, vale tööriist. Nii, Doodle desktop. Ja samamoodi see vidin tekib mul, näete, siia üles tekis nupukene. Ja samamoodi tekib mul see nupukene, näiteks ma saan telefoni või päädi selle tõmmata. Ja nüüd, kui ma hakkan midagi tegema, siis ma vajutan kella käima. Ja see järel vajutan, mida ma parasjagu teen. Millise asjaga on tegemist, milline projekt see oli, milline klient see oli, et mida ma nüüd teen. Ja mis sellest kasu on? Sellest on see kasu, et hiljem ma lähen Doodlesse ja siis ma näen siit seda, et kuhu mu aeg siis tegelikult läks. See on minu viimaste päevade ajakulu ja siin ma näen, et näed koolituse peale, ma olen koolitanud 5,5 tundi, eks? Siin üks koolitus ja siis teine koolitus, näete, on siin ka, eks? Ma saan klientide kaupa vaadata, eks? Ja siis ma saan vaadata, et ja mingi muu ajakulu on mul ja et kuhu mu aeg siis tegelikult kõik nüüd kadus. Samuti ma saan näiteks vaadata, et kui palju mingil päeval oli ja ma saan vaadata klientide kaupa, et kui palju aega ma kellegi alla olen pannud ja nii edasi, nii edasi. Et kui aeg kaob kätte ära, siis võibolla on kas või enda jaoks, on hea mõneks ajaks, üks noh, paar kolm päeva korra seda Doodle nuppu vajutada kinni lahti ja siis sa näed ära, et kuhu su aeg siis kadus. Ja selleks ta on päris hea vahend. Ja taas, seda saab nüüd tasuta teha. Kui te tahate meeskonnana kasutada, siis nad jälle tahavad raha saada. Mis on jälle mõistetav, sest et toode on ju päris hea. Millised Doodle küsimusi teile on? Seda saab Excelisse tasuta. Ma vaatan kohe, kas tasuta versioonis on see võimalik. Tasulises ma sain küll seda teha. Kui mul on Noh, võtame detailed report. Nii, võtame nädala pildi. Nii, nädala pild on ees näiteks käesolev nädal. Nii. Noh, see on see vaikimise vaade. Seda, kuidas? Kus kohas sa näed seda? Print, okei, okay, jah, muidugi. Jah, aitäh. Jah, PDF ja CSV ja XLS ka. Jah, saab jah. Sest ma vahepeal ei olnud Doodlit, ei olnud vist üks paar aastat ei olnud vaadanud. Ja siis nüüd nädal tagasi ma võtsin ta uuesti endal kasutusele. Ja ta on kõvasti edasi arenenud ja seal on Pomodoro tehnika tugi on tekinud taha ja väga, väga hea asi. Ta oli juba enne hea. Nüüd ta on juba väga hea. Et mõnel puhul tasub seda kasutada. Eriti kui on tarvis näiteks hiljem esitada arve mingi töö eest ja tegemist on tunnipõhise tööga. Juhul kui on mõni üksikutest MTÜ-dest Eestis, mis teenib raha. Noh, mõned tegelikult on ka. Nii, veebikeskkonna kaudu saabus ka küsimus. Nii. Ja kuidas Doodles kategooriaid teha, et kuhu kategoorias saad läheb? Aha, Doodles on selline värk, et kui ma panen endal selle kella, panen käima, ma korra võtan oma selle Doodle põhiakna, võtan ette ja ma lohistan ta äkki teise aknasse endale, et te näete teda paremini. Nii, kas ma saan ta lohistada siia safrisse? No näed, saan ikka. Nii, näed, ja nüüd kui ma ütlen, et näed, ma hakkasin nüüd tööle ja nüüd ma lähen siia kirjeluse peale, nüüd ta teeb mul akna lahti ja nüüd ma saan öelda, et näed, millise projektiga on tegemist, näiteks see on minu jaoks koolitus, eks, näed, koolituse projekt, eks, ja siis ma saan öelda, et mida ma parasjagu teen, siin, noh, ma ei tea, näiteks on loeng, Eks? Ja siis ma saan veel öelda seda talle, et,
et kas näiteks tegemist on noh , et kas siin mingi klient on seal taga ka või noh , ma ei tea , müük Circle K või mis iganes müükverst on , eks . et ma saan ka öelda , et kes see klient parasjagu on , et kellele me pärastpoole arve esitame . nii et väga lihtne . esimene kord , kui paned kella tiksuma , siis ütled , et mis projekt on ja mis milline on klient . ja edasi juba seda kõik töötab . et ses suhtes taas tema kasutamise intuitiivsus on üsna hea . natukene veel saaks edasi minna , asja lihtsamaks teha ja noh , siin on näha , et itimehed on ta teinud , et disainer on natuke kaugelt veel esimese hooga mööda käinud . aga veebis on juba disainer kohal käinud . aga selles kliendis ei ole veel . milliseid küsimusi veel ? Lähme. Siin saab kaudu mingid materjali linkida , näiteks et ma koolitusi ja valmistasin ette materjali ja nüüd ma panengi selle lingi juurde , ma pärast näen , millise peale ma panen alles . See on hea küsimus . Vaatame . nii , kui ma lähen siia . ei saa . aga ma saan hiljem , saan neid kellaaegu , saan siin mudida veidi . eks , et see veebiliide , see võimalused on päris noh , laiad . ja siin ma hiljem saan projekti muuta tegevusel ja kui ma mingi vea tegin . Ja samuti , mis on hea , on see , et tal on tekkinud see noh , kontroll , et ma võin talle peale jätta , et kui ma vahepeal ei ole arvutit puutunud näiteks 5 minutit , siis ta küsib , et noh , kas ma nüüd panen kella seisma või . et ta tekitab kontrollpunkti sinna vahele . et aga jah , seda poolt ma ei ole märganud , et ma saaks siia panna projektid , kliendid , tiim . mis asi on Workspaces ? Ma ei tea , ma ei tunne teda veel nii hästi . Nad on nii palju siin seda asja edasi arendanud vahepeal . nii , täis ekraani tagasi . aga noh , selle jaoks ma nii ehk naa , ma peaksin jälle upgrade ima , aga hetkel ma ei ole tahtnud upgrade ida . las ma veel katsetan . nii , ma olen selle kella panen vahepeal seisma . milliseid küsimusi veel Togli kohta ? tänane viimane jupp , mida ma tahtsin näidata , on Zapier ja see on minu viimase aja tõeline leid . nimelt Zapier on üks veebiteenus , millega saab teisi veebiteenuseid kokku ühendada . ja tasuta ma saan kasutada 5 sellist ühendusvidinat . ja nüüd ma võtan korra selle App Directory , võtan siit lahti ja siis te näete , mida ma saan näiteks teha . jah ? Saabus veel küsimus Togli kohta , kas see töötab ka ilma internetita arvutis ? Ja kui mul ühendust parasjagu ei ole , noh , tähendab ilmselt mingi aeg oleks hea , kui oleks sellel arvutil internet olemas ja ma saan tõmmata selle Togli kliendi ära . muidugi teine võimalus on asja disketiga siis , kui keegi veel mäletab , mis see on tõsta , eks . aga nüüd , kui on arvuti on vahepeal ühenduseta , siis see kell töötab väga hästi . ta jätab viimases sünkroniseerimises projektid meelde , ma võin isegi uusi projekte teha . nüüd järgmine kord , kui ma lähen online'i , siis ta sünkroniseerib ära . nii et jah , et kui ma lükkan wifi , lükkan näiteks välja selleks , et paremini keskenduda , siis ta töötab jah . tagasi Zapieri juurde . Zapier on kahe asja poolest minu lemmik . esimene asi on see , et neil on üle 750 äpi , mille vahelisi vidinaid nad pakuvad . ja mis sellest kasu on ? Sellest on näiteks selline kasu , et ma võin tekitada ühe vidina , et kui mul on Google Formsiga tehtud näiteks registreerimise vorm ja nüüd keegi registreerub , siis ma võin tekitada vahevidina , mis kohe pärast seda registreerumist näiteks saadab 3 inimesele meili selle kohta , et keegi registreerus . või siis näiteks ma võin tekitada , vaat Trello on ses suhtes , Trello on igavesti tore asi , aga temal on see paha viga , et ta ei saada inimestele meile vaikimisi . no tegelikult ta delegeeritud tegevuste meile saadab . aga näiteks oletame , et kui keegi tõstab mingit projekti tegevust ühest kohast teise , ma tahaks selle kohta saada meilitsi märguande . ma saan võtta see Zapieri ühendustüki , mis ütleb , et kui keegi Trellos tõstab ühte tegevust , siis saada selle kohta nendele inimestele meil .
või siis ma võin tekitada ühendustüki, mis ütleb, et näed, võtta, kui keegi paneb Trellosse uue tegevuse, siis pane see nendesse Gmaili kalendritesse. Ja samamoodi ma saan asanat, saan kurnata üksjagu palju Zapieriga. Noh, ma võin näiteks, ma ei tea, kui keegi meie leheküljele Facebookis postitab, siis tekita sealt meie turundusjuhile uus tööülesanne vastata sellele meilile. Noh, ma ei tea. Ja sellisel moel või näiteks salvesta kõik manused, mis on tulnud mingile muule veebimeilile, salvesta need Google Drive'i. Ja siis jaga veel mingite inimestega näiteks, miks mitte. Ja vaat sellisel moel ma saan automatiseerida ja need automatiseerimise võimalusi on oigu palju siin. Noh, kilomeetrite kaupa. Nimetage ainult beebiteenusi, tõenäoliselt on ta siin olemas. Vaat see Peer on ses suhtes äge asi, et temaga saab võtta erinevad tasuta beebiteenused ja ületada see Peeri selle viie tasuta vidin abil tasulisi piire. Eks siis näiteks, kui meilide saatma on tasulises paketis, siis ma panen hoopis Zapieri meili saatma. Selles suhtes ta on juba äge värk. Teine asi, mis on Zapieri puhul väga hea, on nende blogi. Et kui teile vähegi läheb korda selline mingi produktiivsuse ja tegevuste korraldamise pool, siis palun lugege nende blogi. See on, ma kahtlustan, et hetkel üks maailma paremaid produktiivsusalaseid blogisid üldse. Ja väga väärt kraam. Tõeliselt hea. Ja üks oluline blogi osa on neil uute äppide ülevaated ja nüüd meil on praeguseks, ma ei mäleta palju meil erinevad produktiivsus äppe maailmas on, ma olen näinud kuskil arvu 30 000. Ja nüüd, ja kuidas sa nüüd saad aru, et mida nüüd seal kasutada ja mida mitte? Eks? Ja üks vähesed võimalusi selleks on see, et hoida selline aega, et pilt peale vaadata, mis on neil pinnale jäänud. Ja siit leiab põnevaid asju. Et see on, ja samuti näete, et Trello review on olemas ja ainult taas öelge teenus ja tõenäoliselt on neil see asi pulkadeks lahti võetud ja nad ütlevad, et mis asjad toimivad hästi ja mis asjad nii hästi ei toimi. Ses suhtes minu jaoks see on võibolla isegi, no vähemalt sama oluline kui see, et nad panevad erinevad teenused kokku. Need olid need mõned asjad, mida ma täna tahtsin teiega jagada. Ma näitasin siin Google kalendrite taaski, Todoisti, Trellot, Asanat, Doodlit, Toglit, natukene Officeit, Slacki ja Zapieri. Me ei vaadanud täna pea neid asju, mis puudutavad kõige olulisemat asja, nüüd seda osa, mis jääb tooli ja klaviatuuri vahel. Sest et milles on probleem? Probleem on selles, et meil võib olla nii äge digisüsteem kui iganes, aga kui inimesed seda ei kasuta, siis pole sellest tontigi kasutada. Ja nüüd on küsimus selles, et kuidas saada inimesed seda mängu ilu kasutama. Ainus viis on näidata neile seda, mis kasvunud saavad. Ja siin kuulsin omal ajal ühte lugu ühest majaehitajast, kes ütles, et ei tema küll ei kasuta mingit digivahendid. Ja siin on ikka, tuled ilusti seda meie juurde 100 kilometri kaugusele, vaatad, kuidas asjad käivad. Ja ta oli teinud täpselt ühe vea. Ta oli ostud endale päädi. Ja siis, kui inimene ostab endale päädi, siis algus on mingisugune igasugune nende äppide hullus. Ja siis ta ootas Trello, vaatame kohe, mis asi see on. Ja tulemus oli see, et kui ta hakkas järgmist projekti tegema, siis ta ütles, no meil on siin Trello kasutusel, eks. Et kui inimesed näevad väga konkreetset kasu, mis tekib mingi ühe keskkonna kasutamisest, siis see asi toimib hästi. Eriti hea, kui õnnestub kogu see seltskond saada ühte või kahte keskkonda kasutama. Või siis võib võtta näiteks Zapieri ja sinna kaks keskkonda kokku ühendada. Millised küsimusi veel on? Või siis kogemusi, mida te tahate jagada? Palutakse korra näidata Zapieri puhul, et kuidas teha mingi selline sidumine. Aha. Ta näidet nagu, et lihtsalt korraks näha. Ma näitan valmis näidet, sest et selle õige näite tekitamiseks läheb natukene liiga kaua aega. Aga noh, ma ei tea, näiteks tekita, noh, ma ei tea, võtame siin näed, Trello kaart ja Google tööleht ühest Gmaili meilist, eks. Ja siis, kui ma ütlen talle, näed, use this app, ma loodan, et ta ei taha, et ma sisse, näed, siin on juhis on olemas, eks. Et kui ma nüüd selle zappi võtan kasutusele, eks, mul peaks olema Google
konto ja Trello konto selleks. Ma loodan, et nüüd ma peaksin hakkama regama siin. Ma praegu ei hakka seda näitama. Aga mis nüüd toimub? Kui ma vajutan siia Create this SAP peale, siis ma login Zapieri sisse, siis annan talle õiguse toimetada Google kontoga, õiguse toimetada Trello kontoga ja siis edasi ta juba vaikimise annab sammu ette, et vat, nüüd vajuta seda nuppu ja nüüd vajuta seda nuppu ja nüüd on see kõik on valmis ja nüüd see asi toimub. Selle asja kontrollib Zapieri. Aga jah, et selle noh, kui ma hakkan nüüd demoma, siis me jookseme oma piirist kõlbist natuke üle, ma kardan. Kus nüüd halnud video võitakse? Zapieris. Ja ta jookseb läbi Zapieri. Nii et kui keegi suudab Zapieri sisse hankida, siis on lõbu laialt. Loodan, et ei saa. Aga see probleem on tegelikult pilves igal pooleks. Vaatan korra seni, kuni inimesed mõtlevad küsimusi, et kas siin on mõnda hea demo on olemas. Näe, siin on juba blogi asja. Jah, neil päris live demo ei ole kahjuks olemas. Ja saabuski küsimus ka turvalisuse kohta, ja. Et kas kõikide nende keskkondade omavaheline ühendamine suurendab ka turvariske netis, internetis? Jaa, suurendab. Aga noh, tähendab, juhul kui tegemist oleks NATO projektiga, siis ma kindlasti ei kasutaks. Kui tegemist on tavalise kolmanda sektori koostööprojektiga, siis ma ei ole selles kindel, kui siiras on näiteks Mossadi huvi selle vastu, kui me korraldame parasugu mingit konverentsi siin. Juhul kui asi ei ole Iisraeliga seotud. Ehk siis, mida ma tahan öelda, on see, et see tõenäosus, et keegi läheb seda näppima, ei ole väga suur. Ja tavaliselt ma ei ole näinud, et kolmas sektor ajaks üüber hiigel salajasi asju. Mõned erandid on. Eks? Aga jah, tähendab, kui on turvarisk, siis alati on tark turvaaudit peale tellida ja siis vaadata, sest et noh, suuri lekkeid ei ole nüüd mõnda aega ei ole olnud. Viimane suur lekke, noh, iglaslik lekke oli Dropboxi oma, mis oli vist 4 või 5 aastat tagasi. LinkedIni lekke oli ka umbes sama palju aega tagasi. Et aegal neid ikka tuleb ja siin on, noh, ei ole ka enam neid teisi julgeoleku riske. Siin on siia üks tegevuste hallus tarkvara, mille nimi on... Toodle-loo. Ja siis nendega juhtus see asi, et neil oli kõige 44 000 inimese andmed olid ühes ilusti serveris. Server oli ilusti peegeldatud teise serverisse ka, mis asus teise soones, aga paraku need hooned asusid kõrvuti. Ja siis tuli orkaan. Ja 44 000 inimese andmed lendasid sõna otsa mõttes 4 tuule poolde. Aga nüüd suurem osa hoiab eri mandritel varukoopiaid. Nii et juhul kui just keegi, ma ei tea, sõber Kim näiteks ja sõber Jong ja teised sõbrad meil Põhja-Koreas nuppu ei vajuta, eks siis tõenäoliselt juhtu midagi ja kui nad nuppu vajutavad, siis nii kui nii vahet enam ei ole. Saabus ka täpsustus, et pigem oli küsimus suunatud sinna poole, et kas nii levib ka pahavara vabalt? Pahavara? Kui kasutada kaitsevahendeid, ei levi. Ehk siis on tark nii ehk naa jälgida seda, kus sa käid. Ja kes teine su arvutiga kuskil käib. Et kui inimesed hämarail alleedel digimaailmas ei jaluta ülemäära palju, siis see oht väga suur ei ole. Juhulgu tegemist on Windowsi arvutiga, siis kui seal on korralik viirustõrje peal, siis ka oht väga suur ei ole. Õnneks Windowsi juba sisse ehitatud viirustõrje on ka päris heaks läinud. Nüüd
ja Maci maailma ootab see tõenäoliselt lähiajal ees. Nüüd mingit pahavara. See oht on pigem brauseri poole peal, sest et kui nüüd inimene tuiab kohtades, kus kohas ta ei peaks tuiama ja avab näiteks mingisuguseid eriti toredaid kassipilte, mida ta ei peaks avama. Ja nüüd see brauser saab, brauseri kaudu arvutis on nakatatud pahavaraga, siis loomulikult on turvarisk. Aga see on täpselt nii nagu igal teiselgi asjal. Et ma ei näe, et see turvarisk kasvaks sellest. Ja taas ma ei ole nüüd juppa aega ei ole vaadanud, aga minu arust vist viimased väljapressimisjuhtumid, kus kohas mingi keskkonna salasõnad pandi pihta ja siis hakati raha välja pressima, et neid tuleb ka aega. Aga selle vastu on vana hea nipp, et ei maksa kasutada ühte salasõna igal pool. Ja väga hea salasõna ei ole salasõna. Ja väga hea parool ei ole parool. Ja parool 1, 2, 3 ei ole ka väga hea parool. Ja sünnipäev ka ei ole. Et selleks on meil ju maailmas olemas väga head äppid. Näiteks minu arvutis istub siin selline asja nagu First Password, mis suudab genereerida igasse teenusesse erinevad paroolid. Ja neid on teisigi neid teenuseid. Et see on pigem ja samuti kahekordne autentimine on üha enam levinud, mis töötab ka väga hästi, kus keegi teine ei saa sisse logida enne, kui sa telefoni üle kinni. Aga vaat see on turvalisus ja mugavus on alati pöördvõrdelises suhtes. Terve mõistuse printsiip kehtib siin. Nii saabus küsimus, et kas sa olete kasutanud või kasutate ka selliseid programme nagu Scoro ja Tapuls? Scorot ma olen korra vaadanud ühe kliendi jaoks. Kuidas ma nüüd viisakult ütlen? Võiks öelda, et ta on eestimaine. See on positiivne. Kasutaja mugavus on... natukene 2012 umbes, kogu respekti juures, aga nad muidugi püüavad. Tähendab, kui Scoro juurutada tervikuna, siis põhimõtteliselt aitab teatud juhtudel kasutada. Ja ta on eesti keelne, eks. Tapulsi nime ma olen kuulnud. Aga ma ei oska ta kohta suurt mitte midagi öelda. Küll aga ma nägin siin, ma ei mäleta ka sellel seminaaril või siis KÜSKi seminaari tagasiside sellist vahvat keskkonda nagu RageBooth. Ma arvan, et selle vist keegi sellest tänavasest seminaarist ütles, et RageBooth on äge värk. Aga ma ei ole seda veel jõunud uurida. Ma ei oska öelda, kas ta on väga hea projektijuhtimise vara või ta ei ole. Aga ta nagu tundub põnev ja teine asi, et tema see hinnastamine vähemalt praegu oli väga hea, et tasuta versioonis sai hästi palju asju, sai ära teha kaasartud alamkaardid ja projektijuhtimis, kui te kasutate kanti kaarti, siis töötab ka hästi. Millised küsimusi veel? Ja mulle tundub see RageBooth väga põnev leid, mida tuleks uurida. Praegu veebi kaudu rohkem küsimusi, kuna saabunud. Sul ise aktiivse kõiki kasutanud? Ei ole. Ei jaksa kõiki kasutada. Ja päris elus, mida ma olen rohkem kasutanud? Ma olen rohkem kasutanud Trellot. Trello mul hakkab tasapisi, hakkab selgeks saama. Ja selle mulle väga meelib ta. Ja nüüd ma vaatasin üle hulga... Google kalendrit ma kasutan aktiivselt. Ja samuti, kui ma nüüd üle hulga aja vaatasin Asanat, siis ta oli, ma ei olnud vahepeal teda paar aastat vaadanud. Ja nüüd tänaseks ma uurisin teda natukene ja Asana on ikka päris äge kohe. Mulle ta väga meelis. Kui ma peaksin ühe mingi tõsisema projekti jätta, siis võibolla ma läks Asana peale. Aga ma arvan, et Trello plus Google Calendar on kõige, mulle sobib hästi, aga inimesed on erinevad, inimestele sobivad erinevad vahendid. Oluline on see, et see töövahend sobiks võimalikult suurele osale projekti tiimist. Kus või üldse see huvi, mida sina hakkasid kasutama? Ma arvan, et veebi puhul. Google kalender oli nii ammu, et seda ma enam ei mäleta, miks.
Ah, ma olin tollal tehnoloogia ajakirjanik ja siis ma uurisin seda ja siis vaatasin, et äge värk on. Ja Trellot me oleme kasutanud ka erinevateks priitahtlikeks projektideks. Et Trello on tekis konkreetses meeskonna suhtluse vajadusest ja sellest, et ta on niivõrd lihtne vahend. Ja ka veebikeskkonna kaudu küsimusi pole tulnud, et kas koha peal on veel küsimusi midagi? Kui tuleb veel küsimusi, siis ka selle koolituse puhul kehtib see vana hea reegel, et kõigi mu koolitustega käib kaasas mõistliku aja jooksul mõistlikus mahus tasuta konsultatsiooni. Mõistlik aeg kestab seni, kuni ma mäletan inimesi. Ja siis, kui ma enam ei mäleta, siis tuletage meelde ja siis, kuna suurt osa ma, mul ei lõrna aimu, kuidas te välja näete, eks. Et siis, kui te kirjutate mulle, ütlete, et te käisite parasjagu, osalesite sellel koolitusel, siis ma mäletan teid. Ja siis, kui ma enam ei mäleta, siis tuletate meelde ennast. Ja mõistlik aeg lõpeb siis, kui mul saab kõrini. Mul saab kõrini siis, kui see valmistab mulle hirmus palju lisatööd. Ma annan sellest teada, kui mul hakkab kõrini saama üks paar-kolm nädalat ette. Tavaliselt ma kasutan väljendit jah, ja nüüd me võiksime tasulisele mudelile üle minna. Nii et palun küsige pärast tänast seda lühikoolitust või seminari. Küsige küsimusi, saatke meile. Minu kontaktid on vist üleval seal või? Ma ka ei tea. Ja, aga siis jagage ma kontakti. Just. Ja siis mul on üleval 4 võlga Asana pistikud, Asana allalaadimine, Slacki allalaadimine ja Zapieri konkreetsed töösammud. Et need ma saadan ka lähipäevil. Et aga aitäh teile kõigile osalemast ja siis kohtume teiega juba 13. detsembril. Head õhtut!